Diolch. Newydd gael o wan. Be ges di? Chicken meal o drive-thru. Mae mam yn gofyn beth eisiau swpar. O fedra i meddwl wan. Just dita wbath. O fedra i meddwl am bwyd yn syth ar ôl cael bwyd. Dwi'n rhy fath efo sex. Os dwi'n newid gael jump, allai meddwl am gael un arall am o leiaf 2 funud. Pwy sy'n mama efo chdi? Danni. Be mae o'n gael i swpar? Dwi'n gwybod. Diolch yn gwybod, dwi'm yn ffyst, really. Ti'n ddigon ffysi fel arfer. O leia, mae rhywun yn teulu chi'n ffysi. Be ti'n meddwl? Ti'n mynd ffysi o gwbl am beth ti'n gael yn dy geg yn agwyd teli, ha? Shelley? Shelley? Sti fe? Fydra i managio 12 inch ar dymyd. 7 inch ar llawn digon gini. 9 ar binge, o mond ar weekend. Be fyddwch chi'n licio'n doping ar eich pizza ta fira? Cig poeth. Spicy. Mae'n cymryd sweet corn weithio fi. Gas gen i sweet corn. Wel, dwi'n am y cyn yna fo. Ond bod o beth da i ddangos os di rhywun yn cael ei weithio'n iawn, da. Yndyn? O, di. Hada tomatos y fath. Ro bod rhywun yn gorau sbio am fwy'n manwl yn pan am i ni, da. Sy'n rhaid chdi chwilio am sweet corn, fe. Ti llwglwyd Trevor? Na. Rhywbryd eto ti, ia? Ie. Sy'n ni'n gael rhywbeth i rannu 9 inch ar o'ch ti, Trevor. Ble 6 ydi ond ar binge. Leisure centre, please. Not some Weight Watchers. I beth eisiau mynd i fanno? O, diolch, Trevor. Dwi di deithio'n just aros adra bita llai, ia. Diolch, Rhys. So'n ratach i chdi? Ti'n meddwl bod fi yn colli pwysau, Trevor? Ella sa'n gwneud dim drwg i chdi golli rhywfaint. Ti'n lwcus bod ti mor ffit. Sio ti'n creu ddau gad o dyn am o'r trim? Sa'n cael gwneud press-ups efo chdi o dan o Basilian. Fyllai adael hyn yn y taxi tan wedyn. Rhaid sydd yn starfo pan fai mas. Be yn union mae gen o dy wneud yn Weight Watchers? Sa'n gwybod? Sa di bod, obviously. Ond ti beth, mae dynon yn mynd i Weight Watchers fyd. I be? Bigo gen o teo fyny, ia. Weightlifting fysa hynny. Trevor tits! Ti Bryn? Ia, mae pen blwydd fo, mae eisiau chwarae rhyw gêm efo bwyd efo fi. Fatha birthday treat. Fatha taflu grapes i'r awyr a dal nhw'ch cega, ia. Dwi wrth y modd yn gwneud hynna. Na, am cweid. Mae eisiau fi orfad ar bwrgegin, de, a spredio ice cream dros fi. Os na'n perig i chdi ddifetha dy ddillad? Oedd ddim yn gwisgo dillad, na ddef. Trevor! Lle yn union ti eisiau mynd? Mae lle dwi isio mynd, a lle dwi yn mynd, yn ddau le hollol wahanol. Lle ti yn mynd? Bamil efo dad a'i fiancé. Piss boring, ond mae dad yn cael ei ben-blwydd, so... Ti eisiau fi ffonio dy dad i ddweud bod chdi'n sal, a wedyn sa chdi a fi yn gallu mynd i rwla neis i ta? Dwi'n iawn, diolch, Trev. So well i fi fynd i blesio dad. Be di'r thing ma sgynnoch chdi am Bryn Fawn? Wyt ti'n ge, ta be? Na, chdw! Na, Bryn Fawn, chwaith. Mae pawb yn gwybod hynny, yndi? Da ni'n ogio go iawn. Rhai fi ddeud, de. Ma gynno fo lais neis. Ddim yn unig bod gynno fo lais neis a chlyst am diw. Ond mae o'n fardd hefyd, ti'n gweld? Ia, ond dim fo sy'n sgwennu gan ean i gyd, na chi. Dwi'n gwybod hynny. Ond mae'r boi yn genius. Loc ma chaw, a ma draw,
Lock ma chow yn y baw. Awesome. Gai agor ein dwi'n starfio. Okay, siŵr. Sio Crisban, Pa flas dyn nhw? cheese and onion, favourites fi. A fi. Da ni'n licio'r un pethau, dydan? Shelley? Ti'n siŵr na hanner awd i 7 oedd y pick-up? Mae'n 8 wan. Berffaith, siwr. Dwi'n yn ffix, di. Wyt ti wedi penderfynu beth ti eisiau i swper eto? Na, dwi'n di cael cyfle i feddwl. Ti wedi cael hanner awr o eistedd y dyn na fanna i feddwl. Ti'n mwyn cael bita yn y taxi, sori. Ti'n mwyn cael bit yn y taxi, ti dyls? Pam, pwy sy'n dweud? Fo. Cwbl i disio, pidiwch ag gwneud llanas os da chi'n bita yn y taxi. Sut ti'n gofyn? Please. Tiddles. Yn diwedd de, oedd o di llyfu gymaint o ice cream o gyda fo ddanodd ac uffar o gyr pen. Un chocolate o favourite fo, medda fo. Ond oedd y stagron gwybod lle yn gael ni dalcan de, a nath o slipio'r pwll o ice cream a landio'r coccyx fo. Oedd o'n boenus? Oedd o'n sgrichian thab mochyn de, a fi gath bai de. O, a ddi'n ffrau. Ond o'n i'n teimlo'n equal achos o'n i yn sefyll yn ganol llawr heb ymdillad yn humiliated on. Pam sa'ch chi di sychu dyn efo cadach llestri neu rhywbeth a gwisgo dy ddillad yn ôl? Achos o Bryn di cuddiad dillad fi pan o'n i'n blindfolded oedd. Mae real weirdo, ia. Be ti'n weld yna fo ta? Be, pam dwi ddim yn blindfolded? Ia. Mae gyda fo ddarn fatha mwrth o lwmp oes trafar. Sut ath i'n y Weight Watchers? Sa eisiau siarad ti. O. Oce ta. Pwy sy'n rhywbeth o crisps fi? Be, dwi'n mwyn clywed? Na, diolch, dwi'n mwyn licio cheese and onion. Ti dal efo ni, Bryn? Dwi'n meindio chydig bach o kinky sex, de. Deu gweithio chdi dwi'n eitha licio fo. Ond bod mae Lisa mynd â pethau'r un bell. Gallu bod yn berig ni. Fatha heno, ddim rhaid i blindfold i fi negoedd. Dim dyna ddod o Lisa. Be dy ddeita? Bo' chdi di cael pendro slipio dy brifo dy coccyx. A hi dwi'n gwylio. Pam? Os mae dy coccyx ti di brifo pan bo' chdi'n dal dy dyn. Yn dy dyn di ma, dy gocsig di'r asol. Mae mam a fi wedi decidio bod eisiau siapet pai. Lyfli. Tydag un malio iawn, dim yn pethau ffinus na. Mae hynny'n shite. Gormod o garot yn nhw, codi dw'n poeth ar mam. A te dreit am di, mae mam yn starfio. Newydd gofio, Shelley. Dwi'n disgwyl Bryn ddod o casualty. Twngli di yno. Sut oeddech chdi'n gwybod? Ti'n adra Trevor yn dic. First pie.